Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, ya, kita sedang berada di pertengahan bulan Zulqa'dah. Artinya, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Tiga bulan berturut-turut disebut asyhurum ma'lumat, bulan-bulan yang telah dimaklum. Ya, bulan yang punya kelebihan tersendiri. Ya, dan satu bulan yang berdiri sendiri, itulah bulan Rajab. Jadi, meusambung Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Tiga bulan ini masuk dalam bulan istimewa. Dan tentu dari tiga bulan itu, pada bulan Zulhijjah, kita akan ketemu dengan 10 malam pertama. Nanti Muharram ada juga 10 malam pertama. Ya. 10 malam pertama itu punya kelebihan, keistimewaan yang sangat tinggi. Ya, sehingga banyak para ulama memperkenalkan kepada kita tentang 10 malam pertama bulan Zulhijjah. "La tutfi'u sirajakum layalil asyri." Jangan kamu padamkan lampu rumahmu 10 malam pertama Zulhijjah. Lagée nyan tingkat. Jangan kamu padamkan lampu di rumahmu 10 malam pertama Zulhijjah. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 9, 10. 10 nyan hana geubi peulon lampu. Peue makna hana geubi peulon lampu? Kinayah anil ibadah wal qiraah wal qiyam. Sebuah cara, ya, menghidupkan 10 malam pertama itu dengan ibadat. Geuharapkan tanyoe beribadat. Meunyoe ka tapeulon lampu biasa peue? Na ibadat lom? Hana lé, ka tateungeut. Maka meunan kheueh cara para ulama geugalakkan tanyoe, geubahasakan, "Jangan kamu padamkan lampu di rumahmu 10 malam pertama." Artinya apa? Lampu terus hidup sampai pagi, kita digalakkan beribadat. Ibadat, baca Quran, berzikir, terus jumpa dengan Allah karena keistimewaan 10 malam pertama Zulhijjah. Selanjutnya, as-sababu fi imtiyazi asyri Zulhijjah limakani ijtima'i ummahatil ibadah. Ada apa dengan 10 malam pertama Zulhijjah? Yaitu malam-malam yang kumpul pada malam itu induk-induk ibadat. Induk ibadat. Puncak ibadat, haji. Puncak ibadat, ya, salat. Puncak ibadat, puasa. Puncak ibadat, taubat. Puncak ibadat, sedekah. Itu kepala-kepala ibadat meusapat bak 10 Zulhijjah. 1 sampai 10 Zulhijjah. Ya, makanya disebut malam istimewa. Haji bak Zulhijjah. Ulôn berpuasa sunat dari 1 sampai 10 pagi. Sunat berpuasa. Sehingga banyak hadis yang bercerita, satu hari berpuasa pada 10 hari Zulhijjah itu dapat pahala setahun. Dapat pahala setahun. Uroe Arafah berpuasa 2 tahun, setahun yang lalu, setahun yang akan datang. Ya. Salat begitu juga. Ya, banyak sekali salat-salat sunat yang bagus dilakukan, termasuk pakai taubat. Ya, makanya geukheun 10 Zulhijjah pertama adalah berkumpul induk-induk ibadat, ubo-ubo ibadat. Ya, bahasa tanyoe ubo ibadat. Ya, utom-utom ibadat. Ha, kiban pucôk ngon utom. Meunyoe hana utom, pane na pucôk teuma. Meunan kira-kira. Makanya patut kita pahami, sehingga geupeuwajéb lé Allah haji, ya, sekurang-kurangnya seumur hidup adalah satu kali dalam rangka induk ibadat, induk ibadat. لما كان الله سبحانه وتعالى قد وضع في نفوس عباده المؤمنين حين إلى مشاهدة بيته الحرام، وليس كل أحد قادرا على مشاهدته كل عام. Bahwa salah saboh cara geupeurkeunal 10 Zulhijjah istimewa, geupeugah bahwa Allah Taala, ya, geupeuwajéb hamba-hamba-Nya untuk jumpa dengan Ka'bah, jumpa dengan Ka'bah, ya, kalon Ka'bah. Sehingga memandang Ka'bah itu pahala 60. Pahala 60. Apa? Tawaf. Tawaf bak binéh Ka'bah, 60. Kemudian salat sunat di sekitar pelataran Ka'bah, 40. Melihat Ka'bah, takalon Ka'bah dah, 20 kan. Itu 120. Ya, tadi persen 100, tapi dalam bab hak Ka'bah, 120 geupeugah lé Nabi. 120. Tawaf 60, apa, salat sunat itu 40, kemudian memandang Ka'bah 20. Makanya istimewa that. Meutumpok bak buleuen haji, bak buleuen Zulqa'dah, meusapat bandum. 10 pertama Zulhijjah itu, ya, diharapkan bék lalée, bék lalée. Hamba-hamba Allah yang di Tanoh Suci, ya, mereka punya kelebihan tersendiri. Kita yang tidak berangkat juga punya keistimewaan. Ada yang mempertanyakan kepada Syekhul Islam tentang kelebihan 10 Zulhijjah dibanding dengan 10 Ramadan. Ramadan 21 sampai 30, 10 juga. Zulhijjah 1 sampai 10, 10 juga. Mana beda kelebihannya? Geupeugah lé Syekhul Islam bahwa hebatnya Ramadan malam, hebatnya Ramadan malam. Hana banding. Kalah 10 Zulhijjah dibanding dengan malam-malam 10 Ramadan. Tapi hebatnya 10 Zulhijjah kalah 10 Ramadan. Kalah 10 Ramadan. Makanya itulah hari Allah membangga-banggakan hamba-Nya yang di Arafah. Yang di Arafah geupujoe lé Allah. Hamba-hamba Allah nyang na di Arafah nyan bandum geupeuamphon lé Allah, kecuali orang-orang yang ragu, orang-orang yang ragu. Makanya kekuatan haji itu karena di bulan Zulhijjah siang hari, siang hari. Punya kekuatan Ramadan malam hari. Istimewa Ramadan malam hari. يقال أيام العشر بكل يوم ألف يوم. Ada yang memperkenalkan 10 Zulhijjah. Satu hari, satu hari 10 Zulhijjah nilainya seperti 1000 hari. 1000 hari. Dan satu hari Arafah itu seperti 10.000 hari. Bak uroe Arafah lagée 10.000. بلغني أن العمل في اليوم من أيام العشر كقدر غزوة يصام نهارها ويحرث ليلها إلا أن يختص امرؤ بشهادة. Bahwa di antara istimewanya 10 Zulhijjah, di mana pada 10 Zulhijjah itu nilai orang yang beribadat seperti orang di medan perang, seperti orang yang di medan perang. Ya, maka geutanyong lé Aisyah bak Nabi, "Ya Rasulullah, awak inong hana lagoe saban wajéb prang lagée ureuëng agam. Toh si kamoe meuteumé pahala prang?" Kheun Nabi, "Prang ureuëng inong na kheueh umrah dan haji. Umrah dan haji bagi ureuëng inong nilainya seperti jihad perang." Ya, karenanya ureuëng syiek lôn, ya, bék lalée. Ya, nyoe kadang hana tathée, hana tathée, ka itamong buleuen Zulhijjah, nanti ka hana meuteumé cok, ka hana meuteumé cok puasa, hana meuteumé cok ibadat. Ya, mudah-mudahan minggu keue ka toe that deungon buleuen Zulhijjah. Ya, insya Allah, mulai tanggai 17 nyoe ka tamong sebagian jamaah haji dari Aceh untuk menunaikan ibadah haji thon nyoe. Ya, maka nyoe kheueh tasyukur bak Allah, tanyoe geupeurumpok lé Allah deungon buleuen Zulhijjah, maka tamanfaatkan. Sampai geupeugah bunoe beuh, bék peulon lampu. Jangan dipadamkan lampu 1 sampai 10 Zulhijjah. Artinya apa? Begitulah harapan agama kita, terus dalam ibadat, terus dalam ibadat. Lagée tapeutheun halaqah Lailatul Qadar, meunan kheueh, ya, geuharapkan 1 sampai 10 Zulhijjah. Mudah-mudahan geubri nikmat iman lé Allah geutanyoe, geubri nikmat ibadat lé Allah geutanyoe, sehingga sisa umu nyang mantong na nyoe, ya, beuleubeh gét dari nyang ka tapeuhabéh. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.